belai hambai tini takarjala jompui division naijak Bijoy Nandi molsom parao tini ang sokpaika sokpaimani uddishyo ke hai tini audiensum bini nukhungo te bini busajil khorok naino yakung khora te borong himai maya ngai tongjao te rang puisa kwrui daratei te bini busajil khorok naino doctor phunugai maya te kunu khlai maya nugai bo buka khamai simi matongo buma mokol mukte yore simi matong jao boni busajil khorok nei na phunuknani bini kunu rang puisa kwrui ni bo bialo kalaijak bagai bo phunugai maya mokol mukte simi yore nai bo matong jaka tamke ang tibrasa khagnang tibrasa rono ang kobok namu sungo tini chini tibrajak se tini bukhuk jak khorong nai no tini busajak khorong nai no Chuba nang thang ang kobok namu sungo chini tibrasa rono jeng tini khoksa khognai collection khainai tini bono rphaina phaika bisram ngai te chini khoroksa khorongnai chini kolabari rokni te chini muniram para rok khoroksa khorongnai dalsing parani ngai jana collection khainai tini bono rphaina phaika 3050 taka tini bono ya pharna phayo tai joto chini minister tongnai MLA tongnai te chini kuchu upar moholo te chero asugai tongnai okra chini chakra rokno ang kobok namu sung borong no bini khorok nei busajit no chubana ni bagai buskango agok na ni bagai ang chini khagnang tibrasa rono ang kobok namu sungo tini ang Ranjit molsom ani saktei bo te bini borong ni yaktei bo ang borong no ang kobok nani musungo chini borok rokno buskango agok na ni bagai tini bo buma chugya ang tasingo boni nogo hapai puru mokol mukti kiorjak boni mokolo ang mokol mukti kalaya phono boni bukhani mukti ang nukha tini tamke ang nugai nai ang bo khama khamka te buskango abungna bai chini borok rongno ang kobok na musungo norong tini norong salsat borong na nai phaige dei borong khornai boni khep ko boni mungkha CPM monti molsom bini okra te bini busajak kusu ayang tongo santirani molsom borong khorok nei no bini busajak khorok nei tongmani khorok nei no yakung khorake mahimu te borong ko khoroksa paralyze te bini okra boni bai te khoroksa bini kusu santirani bobo yakung kaisa baijak busabo kelei tongo bini kuno chugya amuna ang tibrasa khagnang rongna ang koinai tini buskango abuk di kisa bono chubana ni bagai chini upor mohol ni chini montri MLA tongnai rongna ang kobok namu sungo tini ang o jaga borong ni khobor khnaoinai ang ma phaika koyekjon ano collection khainai tini ang rphaina phaika 3050 taka e ang nga sumno chungo suktumani tamke buskango chung tamo khlaiman norongbo jeng to asupno reimano tamke norongbo te norongbo busugronai abo norong isa collection khainai jotto tibrasa khagnang rokno ang kobok namu sungo norong buskango agukdi jeng emne tibrasa rok tabuk buskang agugui tongo chubanani phaisingo onek agugui ang nukjak tabuk chini tibrasa rokno nugo lockdown ni bo mairum kri rokno te rangpuisa kri rokno chubalayo chini onek jagao nugo amani bagai borongna tewaisa ang norongno kobok namu sungo khagnang tibrasa rokno boni chini bukhuk khorok nei bini busajak chugya norongbo bon lockdown ni bagai se buina chubai mano ke bonobo kisa chuba baidi tibrasa khagnang rok norongno ang khulum kobogoi norongno ang kobogo
Tini kisah bono Chuba nani bagai anga serno tini leiman mani.